Ég held að ég hefði bara verið svona 8 ára þegar ég sagðist alltaf að fara í landsliði. Þá var ég með Tómasi vini mínum, alltaf út í garði í fótbolta. Snúrurnar hérna voru markið sem við notuðum. Hérna byrjaði ég fyrst að spila áður en ég fór svo að æfa fótbolta með strákunum. Þegar ég byrjaði að æfa, þá var ekkert annað í boði en að æfa bara með strákunum. Svo ég gerði það og tók því fagnandi, en það var ég bara einu strákunum. Ég vildi krúnraka mig, mamma leið mér það ekki, þannig ég mátti klippa mig upp að eyrnasneflum og svo manni við spilum út Reykjavíkuliðunum, þá fekk ég alveg attitude að ég væri stelpa, sko. Þau eru með stelp í liðinu, hún getur ekki neitt, rústi með henni. Ég er alveg með munni fyrir neðan nefi og finnst gaman að svara fyrir mig. En ég þurfti aldrei að gera það því að þá einhvern veginn, þú veist, gripu strákunum upp hanskan fyrir mig og sögðu, þú veist, bíði bara hún aftur að rústi ykkur. Ég held í flestum tilfellum, þú veist, þá endaði þannig að eftir leik komið þeir og þökkuðu mig fyrir leikinn. Á svona aldri þá er engin munur á milli strákum og stelpum. Þú veist, bestu stelpurnar eru oft á tíðum bara betri en bestu strákarnir. Ég vil meina, eru mjög skemmtilegur krakki en eru oft mjög þreytandi líka og svona krakki með mikla orku og þurfti að vera fulla allan daginn og ég held að fótbolti bara hentaði mjög vel, þú veist, þetta hlaupa íþrótt sem þarf hörku, kraft, þau eru bara úrslega gaman að elta bolta og skjóta í mark.